11:00. 40:00. 10:15. 40:30. Game 1-0. 0:15. 0:30. 0:10. Ya. Lanjut ya. 30, 40. Informasi pertandingan selanjutnya, berlaku acara bermain di lapangan 7 antara Kemenag dengan Sulsel 3. Nah.